ndũmanya kĩsomo kya Kenya kĩilyĩ ata. Ruto nĩwananganĩtye mũiitĩle wa andũ maitũ kwĩsĩla syĩndũ kwĩta SHA na SHI. Ruto nĩwananganĩtye ona ngalĩkonĩ ya ũla ũndũ andũ maĩle kũĩva koti. Vai kĩndũ kya Ruto oyu kĩtonya kwonany'a e mũndũ nĩ kĩongozi kĩtwalikile vu kwa mbanga. Right? Kwoou mũsimamo witũ waĩle kwĩthwa wĩ clear. Ĩla ĩtwa ideology, na mũno mũno kwonany'a ĩ, vo kĩeleelo kitũ nĩ kyaũ? Twenda nĩ kana ĩthĩwe serikali nĩũngamĩwe kĩkatiba, under the rule of law. Nyie ta wakili, na of course wakili wĩsĩkĩe Kenya ta senior counsel. Ta mũndũ wĩna experience ũnene ndunianĩ ĩno yonthe ya Africa. Katika nthĩ sya East Africa syonthe. Ona ũndũ tũkwatanĩsye andũ ma Somalia na ma South Sudan, ona Burundi na kĩla vandũ, vai mũndũ ũkwatha Kalonzo nũũ. Experience ĩsu yu nĩvikie nĩ kana ĩtetheesye nthĩ. Nĩkyo kĩtumi tũna mwaka ũũ tũnambĩĩsye twa rebrand kyama kya Wiper, kĩnetwa Democratic Movement, yu twasya Wiper Patriotic Front. Nĩ kana mbee tũkwate ĩ, ĩla spirit ya syana sitũ inaumĩlile. Syasya twĩtĩkĩla mwanange nthĩ yitũ tũkwona, mwĩtwanangĩa maisha maitũ. Syana syathangwa, syawawa, thĩna ũla waĩ Mũlolongo kwa ngelekany'o. Na ila ingĩ syo andũ ta Martin Masai, ũla twamũthikie Kamũthanga, ngalĩkonĩ sya Machakos. So, kyama kyakwata muundo mpya, na mũsukumo, na vinya, na vinya, ne matukũ 10, mwei wa 10, mwaka ũno, andũ manonie kana kyama kĩĩ kĩna vinya ĩla tũnaendie Uhuru Park. Andũ mayekwĩ Uhuru Park. Uhuru yausũa, Uhuru Park yausũa. Andũ masani, aya, kaĩ mbora kumbe Uhuru Park bado iko. It was painted blue. Na Kalonzo anengwa tikiti. Ewa ĩ, yu nĩwe ũkua vendela ya Wiper Patriotic Front, ũmanthe ũsumbĩ wa Kenya. Ti wĩnũkye Ũkamba wĩ w'oka, ũũngamĩe Kenya ĩno kuma Turkana mpaka Mombasa, kuma Liboi, ngalĩko ya mũvakanĩ kwitũ kũ na kũthi Lake Victoria, ta president wa Kenya, andũ monete mũndũ ũũ nĩ ũtonya. Kũu nĩkyo kĩtumi wonie Ruto avũvũania akili. Nũmanyie mũndũ ũyu auma Patriotic Front, anengwe vendela ya United Opposition, Ruto ĩnatw'ĩka one term. No tũkũka vu kwa United Opposition, Mheshimiwa, lakini tũnamba kũka vu ve kĩndũ wĩ ũnaweta vu ĩtina ĩũlũ wa siasa sitũ ũndũ silye na opposition kana minority na majority, kana na katiba 2010 kana constitution 2010. Na oyu ngewa ĩla yĩthĩĩtwe yĩineenwa Ũkambanĩ, of course, kuma 20, twasye kuma 2013, vala weethĩiwe wĩ nza wa serikali. Nũndũ ĩtina wa ũnyuvani wa 2013 ndwaĩtha wĩ serikalĩnĩ ĩngĩ. Nĩ ngewa ya kana mbaĩ ya Mũkamba kana kĩsio kya Ũkamba nĩkĩtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo kumana na kwĩthĩwa kĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Na ũla ũkũtũla mũtĩ kumana na kĩĩ nũũ? Ũla ũkũtũla mũtĩ nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ta we mũtongoi wa Akamba. Etũlwa no a few people ala matakwelewa. Matakwelewa ũndũ waweta katiba 2010, kwĩna serikali kũndũ kwĩlĩ. Kwĩ serikali ya national, na kwĩ serikali sya county. Ila syĩtawa mũsukumo wa mũteremko or something Kĩkamba. Mũtiũko. Mũtiũko, serikali sya mũtiũko. Na serikali isu nĩ equal. Vai mũndũ ũtesĩ kana Ũkamba wĩna serikali, Wiper Patriotic Front ĩũngamĩe serikali ya Masaku, Wiper Patriotic Front nĩũngamĩe serikali ya Makueni, Wiper Patriotic Front nĩũngamĩe serikali ya Kitui, ona i county assemblies. Isu nĩ serikali. Kũndũ vaka andũ maitũ mamanyĩwa isu serikali. Lakini ĩno national, yes, of course, twĩvo nthĩnĩ. Lakini isu ndiũmini kana ĩ, ethĩwa ndwĩ kwĩ serikalĩnĩ ũkaendaa kũtulya ndu kwa Ruto, akiũnenga 10,000, ũimwĩsũva aũke ũkwĩkĩa lelũ wa kuma veta kwa Siku, kuma kwa Siku ũthi Mbondonĩ, lelũ waĩle kwĩthĩa wekĩiwe in the first place, myaka ĩsu ĩthelete. Kwoou, vai kĩndũ kĩtawa ĩ, atĩ kwĩthĩwa tũte serikalĩnĩ nĩtũkwonewa. Ĩ serikali ĩla ĩvo yaĩlĩte ũtũmĩkĩa mwananchi wa kawaida kĩla vandũ wĩ Kenya, vate ubaguzi, kwanana na kikatiba. Okay? Ĩla